En lot semenn e ankor en lot nouvel sports i ariv kot ou. Bonswar e byenveni pour swiv. 22yenm Zwe Commonwealth in antre dan son katriyenm lazournen ozordi e Team Seychelles i ankor touzour a la resers zot premye meday. Ziska ler, meyer rezilta Sesel dan sa zwe in vin dan naze, kot yer Tyler Fred ti etabli en nouvo PB dan levennman 100 met naz lib, letan i fini sa lakours dan 53.79 segonn. E ozordi, Adam Monchery in fini premye dan son heat 100 met naz papiyon avek letan 57.22 segonn. Matthew Bachman osi ti an aksyon dan eliminatwar 100 met naz papiyon, me li pou fini wityenm ouswa dernyen avek letan 57.55 segonn. Lo kote bann fanm, Alia Palestrini i fini setyenm dan 8 nazer dan eliminatwar 100 met naz lib. Alia i termin sa lakours dan 1 minit 02.51 segonn. E dan lot eliminatwar sa menm levennman, 100 met naz lib, Therese Soucoupe osi in fini wityenm, son letan ti 1 minit 2.09 segonn. Akote nou bann nazer, ti osi annan judoka Jean-Michel Vidot ki'n sipoze an aksyon ozordi, ensi byen ki Natasha Chetty dan sot an oter, me ziska ler nou napa zot rezilta. Dan volleyball, lekip fiy Sesel anba 21 an in perdi zot dezyenm match tournwa Coupe des Îles de l'Océan Indien. Ozordi nou bann fiy Seselwa ti fas kont lekip La Réunion A. Domaz, zot pou tonbe devan bann Reyonnen lo skor 3-0. Sesel i perdi premye set 10 lo 25, zot pou apre perdi dezyenm set lo 8 e perdi trwazyenm set 14 lo 25 apre 1erdtan 15 minit volleyball. Ou a rapel ki lekip fiy Sesel ti osi perdi zot premye match kont Moris lo skor 3-1, me zot ti donn en pli bon rezistans dan sa enn match, kot set skor ti 19-25, 25-20, 15-25 e 21-25. Lekip garson osi in sibir defet ozordi kont bann Reyonnen, zot perdi 3 set lo 0 zot osi, set skor 17-25, 15-25 e 14-25. Parey lekip fiy, sa ti zot dezyenm defet dan sa tournwa, apre osi perdi kont Moris dan zot premye match yer. Nou vwar basketball aprezan, ozordi nou annan viktwar 66-33 pour Cascade Bullets lo Saint Louis Saints. Byensir sa ti en match zonm dezyenm divizyon. Me antretan dan match zonm premye divizyon ki ti zwe Sanmdi, Baya ti sorti deryer pour bat Beau Vallon Heat par 6 pwen. Skor final ti 74 lo 68 dan en match vreman eksitan ant sa de lekip. Sa rankont Beau Vallon Heat ek lekip Baya ti eksitan depi konmansman sa premye kar. Beau Vallon ti konmans en pti pe pli for ki lekip Baya. Timmy Adam ti pe byen zwe dan sa kar e i ti pe zis fer ditor en pti pe sa lekip Baya. Ler i skor en zoli 3 pwen, i ed son lekip ouver en pe lekar pwen pour fer ariv 16 lo 8. E Bouka ek Luciano ti pe ed zot lekip Baya kot zot kapab pour ferm lekar pwen. Me Beau Vallon ti reste dan kontrol e fer sa premye kar fini 25 lo 19, byen dan lavantaz sa lekip Heats. Dan sa dezyenm kar, Timmy ti kontinyen pini sa lekip Baya, kot i ti reste meyer zwer sa lekip Beau Vallon. Sa lekip Nor Mahé ti reste touzour dominan dan sa dezyenm kar. Baya atraver Ibuka ki ti pe fer tre byen pour pa les lekar pwen agrandi tro bokou lo zot. Heats ti zis pran kontrol dan sa kar. La dezyenm kar ti fini 20 lo 14 e zot ti pran en lavans 12 pwen, 45 lo 33. Baya ti bezwen al esey tap pli for pour refer la dan sa prosen 20 minit zwe ki ti reste dan sa rankont, pour sey koste sa lekip Beau Vallon lo pwen. Dan sa trwazyenm kar, Baya ti refer e zwe pli for ki Beau Vallon, la ki zot nivo zwe ti'n tonm en pti pe. Luciano ti pe byen zwe la, i ed son lekip ferm lekar par 4 pwen avek de zoli 3 pwen. Beau Vallon ti esey refer avek 3 pwen zwer Malgas Galore, me Baya ti zis pli lo kontrol dan sa kar e zot ti pran lavans pour premye fwa dan sa rankont, ler zot ti fer skor ariv 54 lo 52. Baya ti met 27 pwen dan sa kar, Beau Vallon ti met 19, la skor ti fini 60-54. Dan sa katriyenm e dernyen kar, match ti'n vin pli entans, kot toulede lekip ti'n sorti ek en pti pe plis determinasyon. Beau Vallon ti resorti for ler James i skor, i ferm lekar par 3 pwen avek 3 minit ki ti reste pour zwe. Ti'n ariv 69 lo 66. Sa lekip baze Bel Air ti zis refer a tan ler Roberto Esther i met en 3 pwen pour zis dekoste pwen en pti pe ek Beau Vallon. Baya ti zis annan plis sa lanvi gannyen sa zour e zot kapitaliz lo bann fot Beau Vallon ler BJ Bertin i skor pour zis kas lespwar sa lekip. Sa katriyenm kar, Baya i met 14, Beau Vallon osi i met 14, me Baya ki ti pran sa rankont par en lekar 6 pwen, 74 lo 68, la tou lazwa ti dan kan sa lekip Baya. Okafor Eboka, sorti dan lekip Baya, ti meyer zwer a rankont ek 19 pwen. Wi, atansyon, nou kapab ankor, dan bann dernyen letan nou kapab rekiper bann skor, e se sa ki'n fer nou ganny sa game. Zot ti pe ganny bate sa premye de kar, kwa ki'n fer zot kapab sorti dan sa trwazyenm kar e katriyenm kar? E nou sa de premye ek dezyenm, ti annan bokou basket fasil. E ki nou fer dan trwa e kat, nou aranze, nou dir get sa. Nou anvi ganny sa game, avan basket manke, fodre nou aranze. E mon krwar bann tonm devan zorey, se sa ki'n fer nou win sa game byen menm. Well, esansyelman dan nou match, sipoze zwe yer, nou zwe ozordi, mon pa leskiz. Lo konmansman, pa kapab war lo premye quarter, dezyenm quarter, nou egzekit sa ki nou'n train. Dapre trwazyenm quarter, zis nou, mon konnen sa lekar ki konmans fer nou krwar nou fini win game. Prezan nou bezwen dezord, dezord, ki nou sey regroupe. Dezord, dezord. Nou mank en pe zwer kot nou osi. En pe, bon, pe zwer de injury, nou pe forse, me selman basketball la, ou konpran mwan? Ler ou pa zwe ek leker, sa pa arive ou perdi game, wi. Byen vwala, sa ti en reportaz par Yuri Bika. E aksyon basketball i kontinyen demen avek en match zonm dezyenm divizyon, 5h30 kot Victoria Gym, se MBU Boys ki pou zwe kont Anse Etoile. Dan foutbol, sa federasyon pe ankouraz bann zenn pour anrezistre e konmans partisip dan lig, konpare avek dan lepase kot si ou ti napa en lekip senior, ou pa ti pou kapab form en lekip zenn. Me sa sezon sa in sanze, alors lapel i pour bann zenn dan bann distrik pour konmans met pare pour lig. Par egzanp, la ou pou war dan bann distrik, i annan bann klib foutbol ki'n fermen. Zot fermen, apre zot reouver. Zot fermen, se akoz zot pa byen striktire. E nou, toulezan nou ganny bann klib ki pe anvoye, zot anvi ouver bann lekip. Parey nou tou nou konnen, i annan bann lekip parey Anse Boileau, i annan Baie Lazare, zot napa klib foutbol dan bann distrik. E sa ki nou pe sey fer osi, pour ed zot en pe, pour kapab fer bann zenn tenir dan foutbol, nou pe allow zot pour anrezistre dan youth, ki nou pa ti permet avan, nou ti permet zis bann team ki annan senior team pour anrezistre youth, e sa pou donn en pe sans bann distrik ki napa klib, ki napa en klib foutbol pour bann zenn kapab partisipe. Nou tou nou konnen ki bann lekip Inner Island avek bann lekip Mahé, dan lepase zot in travel, Inner Island i vin isi, e Mahé i al laba. E toultan nou'n fer sa priyorite ki Mahé i travel dan Sanmdi. E bann team Inner Island zot travel dan lasemenn, ki enn ler i tonm menm Merkredi, Zedi avek Vandredi. E zot bezwen rod release, e zot siporter osi, e pran kont ki availability flight avek bato, nou bezwen met aziste bann match ki bann lekip zot kapab tournen. An prenan kont ki toultan in lavantaz Team Mahé, be bann Team Mahé zot bezwen konnen ki sa bann lekip, they are fully fledged members parey zot menm. Zot annan menm drwa parey lezot. E mon krwar i enportan pour fer resorti ki si i ariv leka, nou pou bezwen met li ki bann Team Mahé zot konmans prepar zot la, pran an konsiderasyon ki zot osi zot pou bezwen al zwe lo sa bann zil dan lasemenn, parey sa bann team i bezwen vin isi. Nou pa kapab fer li zis lo sa bann lekip. E mon krwar sa i en pe bann rezon mon kapab dir ki nou'n tonm en pe lo sa difikilte ki'n arive ki nou fini son sezon, akoz bann tim Mahé zot pa accustomed pour zot travel dan bann zour lasemenn. E i fer li difisil. E mon krwar zot devret konmans konsidere e vwar posibilite ki letan sa bann sitiasyon i arive, ki zot plan byen e zot rod zot release e antisipe ki pou annan sa bann sitiasyon. Akoz nou pa pou kapab fer li zis lo in-island ki pou bezwen desann Mahé dan lasemenn. Nou pou bezwen balans li lo toulede lekip, toulede rezyon.